Y ahora se ve mejor. Primero vamos a empezar soltando estos dos tornillos. Entonces cambiar las pastillas de freno no es tan complicado, ¿ya? Aquí simplemente se instalarían las pastillas nuevas y listo, a montarlo. Pero a mí me gusta hacerle mantenimiento a este caliper, engrasarle estos bujes, verificar que no esté oxidado, verificar que tenga movimiento, porque sin movimiento no frena bien, ¿ya? Eso es lo que de pronto algunas personas no tienen en cuenta, sino que simplemente cambian las pastillas y listo. Entonces, ¿qué pasa? Más adelante, si esto está pegado, el desgaste de las pastillas no es uniforme. Puede gastarse una pastilla más que la otra, porque si esto está pegado, hay una pastilla que siempre va a estar rozando con el disco y se va a desgastar más rápido. Entonces, vamos a tratar de sacar esto. Lo visto está pegado. Hay que sacarlo aquí con unos golpecitos suavecitos y él va saliendo. Vea cómo está oxidado aquí. Si esto no se le hace mantenimiento, llega un momento de que no va a salir. Aquí le aplico el producto para que vaya ablandando el sucio, vaya despegando. Le aplico en todas partes para que arranque el mugre. Me queda brillante otra vez, sin polvo, sin barro. Esto es bueno hacerlo en la moto. Uno no tiene acceso a esta parte aquí porque todo está muy difícil por el espacio, que no hay espacio para lavar todo esto. Entonces, cuando uno cambia las pastillas, lo ideal es que le haga un mantenimiento de este tipo así, que le limpien todo esto para que dure más, porque si el polvo y el óxido lo dejan trabajar, obviamente las piezas se dañan más rápido. Mantenimiento. Le quita todo este sucio. Esto ayuda también muchísimo al frenado, porque si la moto tiene un buen mantenimiento de frenos, cuando acciones el freno, obviamente va a frenar todo sin ningún problema. Pero si no le haces un buen mantenimiento al freno y esto se pega y no desplaza, puedes tener las pastillas más caras del mundo, de mejor marca, pero si esto no hace bien su trabajo, no te va a frenar óptimamente. Entonces le aplico un poquito de grasa para que desplace bien.
Esto se lo hago yo cada vez que cambio el juego de pastillas. Y de paso también se le cambia el líquido de frenos. Ya como desplaza. Desplazamiento que no tenía ahora que la desarmé. Ya como está de suavecito. Ya. Ahora sí podemos colocar las pastillas nuevas. Con toda confianza que vamos a tener un excelente frenado. Bueno, las pastillas son nuevas, hay que empujar un poco el pistón para que pueda quedar espacio. Vea que lo puedo hundir con la mano. Que si le quito el polvo que tenía, queda más suave. Estos pasadores también se le hace su limpieza y se le aplica su respectiva lubricación. Se le aplica su poquito de grasa también para que las pastillas desplacen en cada frenada. Ahora sí podemos colocar las pastillas. Estos tornillos no recomiendo apretarlos, o sea, sí apretarlo, pero no demasiado duro porque son buenos para quedarse pegados y se pueden dañar y hay que calentar para poderlo sacar y se daña toda la pintura. Para cambiar el líquido de freno soltamos aquí en el depósito el seguro para que no se abra. Damos la tapa. Para tener en cuenta, en la tapa dicen unas especificaciones. Aquí está DOT 4, que es la referencia del líquido de freno que debe llevar este sistema. Hay unos que son DOT 3, aquí tengo DOT 4, ¿sí? Estas son las especificaciones que está pidiendo el fabricante y es el que lo voy a aplicar.
puede ser cualquier marca, lo importante es que sea DOC 4. Entonces, para poder sacar el líquido viejo, yo suelto aquí el espiche y dejo que vaya bajando el nivel. Vamos a ir aplicando un poco para que no coja aire a medida que vaya saliendo el viejo. Cuando ya hemos hecho ya unas 2 veces ese procedimiento, lo hacemos al final y listo. Ahora aplicamos un poco de agua para que no se dañe la pintura y listo. Después una buena lavada. Y listo, ya tenemos frenos traseros seguros, porque sabemos que le hicimos un buen mantenimiento y pues no va a fallar por este lado de los frenos. Vamos a terminar de armar, entonces terminamos con el tema de los frenos. Vamos a armar lo que desarmamos: silenciador, listo. Hemos terminado con el cambio del juego de pastillas. Para cambiar el juego de pastillas delantera también es el mismo procedimiento, ya que el sistema de frenos es exactamente igual. No olviden suscribirse, darle un me gusta, activar la campanita para no perder videos y nos vemos en la próxima. Hasta pronto.